аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы иналукааша ахаҿсахьақәа иреиуоуп Аԥсҳа Қьелешьбеи Чачба ихаҿсахьа. Қьелешьбеи Чачба нхыҵгьы-аахыҵгьы, аҳәаанырцәгьы ахыԥша ду змаз иакәын. Аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымреи ахақәиҭреи иара иҟынӡагьы егьырҭ аԥсҳацәа рҟынтәи иаауан, Қьелешьбеигьы абри амҩа днанылеит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рҿы Аԥсны иахагылаз, аҳра зуаз Аԥсҳа Леони, Қьелешьбеи, Владислави ирымои ирзеиԥшу? Абарҭ рыхҩыкгьы злеидукыло урҭ аамҭа аԥсуа милаҭ иҿыцны ԥхьаҟа дук, шьаҿак аныҟарҵоз аамҭа азыҳәаны ицәырҵақәаз уаан. Аамбатәи ашәышықәса аагозаргьы аԥсуа милаҭ абри афеодалтә аныҟаз аԥсуа жәлар иӡрыжәны инышьақәыргылоз, Леонгьы аԥхьагылаҩ иакәын. Азов амшыни Каспи амшын аҟынӡа рыбжьара аҳәынҭқарра дуӡӡа шьақәыргыланы, нас уи уаанӡагьы иааиуазгьы аҳәынҭқаррақәагьы ыҟан, аха абри 18-тәи ашәышықәсқәа рзыҳәаны Аԥсны аԥсуа жәлар економикалеи, политикалеи, культуралеи ашьҭыҵра иалагеит. Қьелешьбеигьы уи дахагыланы аполитикалагьы, адипломатиалагьы зегьыла иааӡаз, уи Стамбул ауниверситет далгеит. Владислав, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны, 68, 70, 90 ашықәса рзы аԥсуа милаҭ ахақәиҭ қәԥара ыҟамзи, аҿиараҿы иҟоуп убас, абри ааԥыни аӡыни аԥхын еиԥш ашәҭқәа, нас ааԥын аҵла шәҭуеит, нас аха, нас аҽырҭагалан иалагьы абӷьы каԥсоит, ус ажәларгьы зҿио усуп. Инышәҭуа ыҟоуп, инылаҟәуа ыҟоуп, уи иара итәи аамҭа иатәуп, убри ианышәҭуа иара иақәнаго, еилызкаауа данахагыла, уи жәҩангәашәԥхьароуп. Дызусҭада Аԥсҳа Қьелешьбеи Чачба? Изеиԥшраз усҟантәи аамҭақәа рзы уи имҩаԥигоз аполитика? Абарҭгьы егьырҭ азҵаарақәагьы иахьа инагӡаны еилкаам аҭоурыхҭҵаараҿы. Ҳара иаҳдыруа, аҳәаанырцә ҩыратә кьыԥхьқәа рҟынтә иармаҷу иаҳдыруа. Ҳара аԥсуа ҩыра аҟынтәи аԥсуа жәлар ринтерес аазырԥшуаз ауаҩы иҩны иҳамаӡам. Иҳамои, нас, Урыстәылатәи ара иааны дбаны ажәа ихызҳәааз, дыздырыз, Ҭырқәтәылантәи, ну, қырҭшәақәак иҟоуп ԥыҭҩык, нас урҭгьы рҟынтә аҩырақәа инханы иҟоуп, аха иҭызҵаауа ирҳәақәо цқьа еиқәшәаӡом, аха ус егьыҟазаргьы, ауаҩ ду ҳәа иоуп иӡбахә шырҳәо. Адунеи аҿы имаҷӡоуп даараӡа ажәларқәа, инеиԥынкылакәа абри династиа жәлак аҿы 1000 шықәса аҳәынҭқарра змоу даара имаҷуп. Нацәкьыла иуԥхьаӡоит. Убарҭ рҟынтә ҳара аԥсуа жәлар убас иҳаман. Ҳахгылоу, нас, абри Сухум Қале ҳәа иахьӡын, абаа ыҟан, уа итәан, аха аҩнуҵҟа иҟаз зегьы изкыз аԥсҳа иакәын. Поти иҟазгьы, Баҭым иҟазгьы, Трабзон иҟазгьы, Аҟәа иҟазгьы зегь Чачаа роуп, ашацәа. Дара ус еилацәажәаны, иахьынӡаадыруа иалагеит, Аԥсны аҳәынҭқарра еиҭашьақәҳаргылоит, ҳабри адгьылқәа зегьы Трабзон инаркны Аизол аҟынӡа амчра ҟалеит. Усҟан абри аҭагылазаашьа иахҟьаны Қьелешьбеи Чачба иҭаацәа зегьы шасыс Ҭырқәтәылаҟа иргеит. Ари агәаӷ еснагьгьы игәаҿы илашуан Қьелешьбеи Чачба. Уи идыруан, мҩа заҵәык акәын иҟаз, ахьыԥшымра. Ари акәын изызкыз Қьелешьбеи иԥсҭазаара зегьы. 18-тәи, 20-тәи азыбжа шәышықәсеи, 19-тәи шәышықәсеи, реиҳараӡакгьы, нас, абри Кавказ Англиа ара иааит, иҭаххеит абри Ҭырқәтәыла иареила, 15-тәи ашәышықәсқәа инаркны, 18-тәи ашәышықәса рҟынӡа Кавказ адунеи жәларбжьаратә аҿы иаҳҳәап аполитикаҿы инасҭхан. Ҵакы иамаӡамызт, уаанӡа ҵакы дуӡӡа аман. Избан акәзар, ара имҩаԥысуан ахәаахәҭратә мҩақәа. Ладеи ҩадеи, Китаиума, Индиоума, Азиа, Европа еидызкыло Абрыстәыла амҩақәа ииасуан. Аха 14, ну, 15 шықәса азыҳәан Америка дыртит, Колумб Америка иртит, Индиа ицеит, амшынла аныҟәара ахәаахәҭра иалагеит. Уи азыҳәаны аекономикагьы, аполитикалагьы аҿиара даараӡа илаҟәны иҟан, амҩа ҟарҵар ҳәа иалагеит, иааиасны Европеи, Индиеи, Китаи, Кавказ ала. Убри ауп иаҳараӡакгьы усҟангьы Урыстәылагьы ара иаазгаз, иаҳа аибашьрақәагьы залагазгьы убри азоуп. Усҟан Қьелешьбеи абри аҭагылазаашьа ӷәӷәаӡаны аргьы иқәиргылеит. 25 нызқьҩык ауаа, 25 нызқьҩык иқәиргылеит аӷбақәа, 600 ӷба. Наполеони Қьелешьбеи ашәҟәқәа рыбжьан. Наполеон ила адипломатиа ҟаҵаны, абри Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи иареи иаҵанакуа даара ирацәоуп. Қьелешьбеи дааиаанӡа абри амилаҭ ҵысра 20 шықәса, 10 шықәса, 30 шықәса ацара иаҿын. Зураби, Леван ихьӡын, Чачбеи, нас абри абжьыуаа иҟазгьы, шәааи ҳаизап рҳәан, абра Ҭырқәтәыла ар абра Аҟәа итәаз ықәырцеит. Аԥсны ҳхықәкы иқәиҭуп ҳәа ирхиан Қьелешьбеи дааиаанӡа. Аха нас аҭырқәа усҟан Леван даархәт ԥаралагьы рҳәан, нас абри аԥара рыҭаны, абри Ҭарегьы дыргьежьит. Еибашьрала акәӡам. Идыргьежьит, абри ҳа иааҳхәоит ҳәа, абри абаа ҳахгылоуп, абра Аҟәа абаа, Ҭарегьы аҭырқәа аскерқәа ара иааины итәеит. Апашасгьы дҟарҵеит, Ҭырқәтәыла паша. Нас иаргьы аԥсҳа. Сара абарҭ сахыхәаԥшуа, иара Ӡиӡариаҿгьы иубоит, сахыхәаԥшуа, ари Зураб даара иҟәыш дуӡӡан, абри иара иаб иашьа. Уи еиҿагылоушәа акәымкәа, абри Аԥсны аидкыла азыҳәан Қьелешьбеигьы амҩа иҭеит. Иара аԥсҳас дагьҟалеит. Убри нас ашьҭахь ауп Қьелешьбеи Аҟәа аҳҭны қалақьс иигеит. Ари аамҭа азыҳәаны амрагыларатәи амашьынақәа рантәи иҟаз зегьы Ҭырқәтәыла акәымзи, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра иааины ампаҵахара иалагеит. Аԥсҳа Қьелешьбеи имҩаԥигон ихатәы политика, иахьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра аҟаҵаразы. Ирыӷәӷәон амчрақәа. 1802 шықәсазы инапахьы ииагеит Қырҭтәыла амшын баӷәаза анаклиа. Урыстәыла аганахьалагьы иара иҽазишәон аизыҟазаашьа бзиақәа рышьақәыргылара. Ҳәарада, ари згәамԥхоз Ҭырқәтәылатәи амчрақәа Қьелешьбеи иҿагылон. Еибырххоз арҭ аполитикатә хҭысқәа рхы иадырхәеит Қьелешьбеи иаӷацәа. Ҳәарада, Ҭырқәтәыла роума, Урыстәыла роума, иргәаԥхаӡомызт, ирҭахӡамызт, уи ма рнапаҿы ирымпыҵахалаз, рнапаҿы иҟаз акәын ишырҭахыз, ажәлар еидикылеит. Уи агәамч дуӡӡагьы ааирԥшуан, агәамч ду аилкаарагьы ааирԥшуан. Иара иман 500-ҩык, 700-ҩык ауаа анхаҩцәа. Иара дзыхьчоз идкыланы иман. Усҟан избақәаз, лабҿабала избақәаз исырҩуала, Анапеи Баҭыми инапаҿы иҟан ҳәа ишырҳәо зегьы, иӷбақәа уа ицон. Нас Нхыҵ Кавказ, Аахыҵ Кавказ иҟәша дуӡӡан, избан акәзар, ажәлар ринтерес, ажәлар рменталитет. Даараӡа акрызҵазкуа Қьелешьбеи итәы анаҳҳәа, уи аҩнуҵҟатәи ахәаахәҭра аҟаҵара. Аекономикала ауаа еилаҵәаны иҟазҵо. Лыхнытәи, Очамчыреи инхои ахәаахәҭра. Усҟан хаха-хымш амҩа иқәын. Аха ихәаахәҭуан, аӷбала ихәаахәҭуан. Скәырча иааны, Очамчыра инеины, Гагра ицаны аӷбақәа бжьан. Қьелешбеи иара аҩаӡара иоур, Аԥсны 19-тәи ашәышықәса Аԥсны аҭагылазаашьа, ҳәарада, шәҭык акаршьуан, аха уи дыршьит. Дызшьыз зҭахыдаз Аԥсны аӷацәа? Аԥсны знапаҿы иаазгадаз данҭаха ашьҭахь? Убра ҳнахәаԥшыр, уаҳа аҭак ара иҟоуп. Қьелешбеи данҭахызгьы Аԥсны еикәшеит. Аԥсны аҭоурых аҿы абри 19-тәи ашәышықәса иеиԥш катастрофа иҟаӡам. Ихҵәаны ирышьҭит. Қьелешбеи дабархьаҵаруа, Қьелешбеи ирҳәои, ахыҵхырҭақәа ирҳәои, иԥсыбаҩ абаҟоу? Кызаҵәык цқьа еилкааны иаҳдыруа абра абаҟа ааигәара џьара џьаџьын. Асахьагьы ыҟоуп, иара фото ҭыхны иҟоуп, абри 20-тәи ашәышықәса алагамҭа азыҳәан иара дахьӡыз ибаҟа. Аха, ну, Совет мчы анааи ашьҭахь иара абаҟа дырбгеит. Иара ибаҟа ахьыҟаз ирбганы убра абаҟа дыргылеит ҳәа, абас агәаанагара ыҟоуп. Ҳара археолог бзиақәа ҳамоуп, азин рыҭазар, абра иҟашәҵа ҳәа, иахәҭоу аԥара рзауржьазар, иааганы игәарҭоит. Аҭҵаара иаҿуп. Ажрақәа ирҿуп, иагьиашьҭоуп абри Қьелешбеи ҳәа, хықәкыла иашьҭоуп, аха уахь аҩнуҵҟа макьанагьы ирымбаӡацт. Мы нашли деталь надмогильного сооружения Келешбея. Это ещё надо изучать. Но предварительно, я считаю, и мы считаем, потому что там вчера были ребята, которые разбираются в этом тоже, сравнивая фотографию могилы с этой деталью, мы пришли к выводу о том, что она является деталью именно этого могильного сооружения, значит, где-то рядом может быть и его могила тоже. Абри Қьелешбеи ихьӡ ашьҭыхра азыҳәан иҟаҵатәуи ҳәа угәы иаанаго? Ихьӡ ашьҭыхра азыҳәан иҟаҵатәу раԥхьаӡа аԥсуа ҳәынҭқарра ишахәҭоу аргылара ҳалагароуп. Раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа милаҭ еиҭашьақәыргылара ҳалагароуп. Леони Қьелешбеи Арӡынбеи рбаҟақәа Аҟәа, баҟа дуқәа, биуст акәым, баҟа дуқәа ргылара азыҳәаны афонд шьақәыргыланы, ма ҳаицхырааны абри атрадициа абас аиҿаԥшьра. Даара исимвол дуӡӡахоит уи, аамҭа агара аҭахӡам, ирластәуп. Аҿар игылоу рмилаҭ хдырра азырҳара азыҳәаны, аҳәынҭқарра абри ауасхыр арӷәӷәаӡаны ашьапакра азыҳәаны иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара иаҳзыӡырҩуагьы мап аӡәы ицәикып ҳәа сгәы иаанагоит. Дҭадырхеит Аԥсҳа Қьелешбеи Чачба. Уи ахара идҵан иԥеиҳаб Асланбеи. Ихәҭаӡамкәан амчрахь дааит Қьелешбеи егьи иԥа Сафарбеи, Дадианаа рымаҳә. Аиҿагыларақәа мҩаԥысуан акыраамҭа. Аԥсуа жәлар агәра ргомызт Асланбеи идрыԥхьаӡалаз иаб Қьелешбеи ишьра. Аҵарауаа иахьагьы иҭҵааны ирымаӡам арҭ ахҭысқәа.